yu e ferstan. Dus noiti un prei bigi ten, den ten disi a sani no e waka, dan efu a sani no e waka mi no man kon de dya e sidon sidon, dan un e gi tori, dan a sani no e waka. Te mi e sidon gi tori nanga un, dati wani taki mi sani, mi e stek. Daarom te wan sma kon taki dondo sani, na direct mi e mama pima yu of mi e mama pampa yu, omdat mi sabi taki mi sani e dek, mi sani, mi e stek de na wan sei. Ma den dei disi a stek no e de na wan sei. Dan misrefi abi fu go persoonlijk go luku pe a stek de. Misrefi abi fu go feti feti fu a stek kan gro. Yu e ferstan toch? Dus dan ten no e de, èn te ten no de mi no man kon sidon e taki, dan no wan sma no e pai. No wan sma no e pai mi toch, mi taki toch. Yu sabi toch? Ma un e du en gi den sma san lobi fa un e tyari en waka, un e du en gi den sma san lobi a motion. Yu sabi toch? Ma a feit taki mi no man sidon e taki dya, dan tamara mi no man bai brede. Dus te un no e si mi, na drukte nanga mi de bezig e krabbel, mi de ini a ton e krabbel, krabbel ton tori. Geluk spreekt van zichzelf, ma no ala yuru geluk e plei a rol. Son leisi na nanga fesi. Yu e fusutan? Te a sani no e waka, mi á poi kon de a live e gi spantoli. Den toli di mi e gi a ná spantoli, na realiteit, ma toku a spantoli. Te mi e kon constant, constant live, dati wani taki mi taigi un kba, mi sani e waka, dus te un no si mi, un no klage. Un de taanga gi ala man. Den man di a nái taanga gi, a den man di e fufuu puru borsu. A den fufuuman, den man di e fufuu puru borsu, a nái taanga gi, omdat ala dei den man e teke, un e luku dun fa den e teke, ma un á poi taki neks. Plus skowtu á poi sooto den. Want bijna a den man seefi e bepaal gi skowtu. Yu e begrijp? San bo mi e paiman firi al baa sabi. Dan mi no man kon sidon e gi tori anga yu, dan yu e go a wroko, i kmoto a wroko, dan te i kmoto a wroko kon, dan mi sidon e gi tori anga yu, dan yu e lafu e ontspan baka di i kmoto a wroko, i moni e teri, dan mi moni nái teri. A nái wooko. Nownow den sma belachelijk, ala sani na Facebook. Luku nownow dan mi e yere disi o post mi a Facebook, i mus pai mi, dati e, a post mi o post a Facebook efu a no wani pai mi. Mi e denki taki san e psa anga a sma dya, wakti, dus a te yu o post mi a Facebook dan yu o broko mi saka. A te yu o post mi a Facebook ne mi o dede. Yu ede nái wooko, yu ná abi fusutan fu a sani di yu wani du. Integendeel, yu o meki mi moro bekend. Integendeel, yu o meki sma moro abi interesse ini mi. Want a abi a sma di no e volg mi, omdat a wani yere negatief mi. Dan te yu o post a negativiteit, dan a o go dikidiki. O, dan fa a waka. O, a mus pai a sma dati. Dati wani taki dan a sma dati e kon abi belangstelling ini mi now, want a yere wan negatief. Mi á e pee bigi ten, wan sma sondro paiman na wan wisiwasiman. Ala un dya e libi ondro paiman. Efu yu no e libi ondro paiman fu lanti, yu e libi ondro paiman fu hosel of san, winsi san yu e du. Efu yu no e, wan man san e frede fu abi paiman of wan frow san e frede fu abi paiman, na wan sma san no e meki moiti fu go anga fesi. Yu sabi omen sma e wroko a lanti dya, den no e kon uit. Omdat na bangi e koti en rechtstreeks, daarom meki yu no e yere dyugudyugu. Want fosi a moni kon na en anu, bangi koti en maarsteki. Ma efu na en mi e go pai persoonlijk, yu sabi omen leisi a bo taki boi, mi no o pai banga mun disi yere, want mi no o hali en. Dus te yu abi wan schuld fu pai, a no wan syen. Leki fa bepaalde sma e denki taki den o teki sma post, want mi yere den o post mi wan fu den dei, mi pai wantu sma. A sani no e waka fa mi o pai den. We, mi no o man teki a moni langa gi yu, dan mi no man bai brede gi mi pikin. Dati niet. Dati niet. Winsi a skowtu kon teki mi, mi o taki beambte, ik kan het betalen. Maar beetje bij beetje, want a kondre no e drai, het is schuld van de regering. Di a ben e drai, now un ben e pai, di a no e drai moro, mi fasi, mi no man pai, dan na dede mi o dede. Dus voor degene den wan di e waka e post post sma a Facebook taki disi mus pai dati, dati mus pai dati, gaantangi, a sani di o kaba anga a wisiwasi sani de, un e waste time. Ala sma abi paiman. Son sma e kon reageer srefi, o, dan yu e plei bigi ten, den san abi paiman. Yusrefi no abi paiman. Yusrefi no mus pai tu. Dus mensen, di un no e si mi wantu dei, na paiman mi abi hori, mi e suku moni fu pai den paiman. Ze willen me posten. Ma den no sabi taki Viral Bas a no den man san abi kapsownu taki, ai, sma no mag yere taki mi abi paiman. Mi wani go anga fesi toch, na daarom mi meki den paiman. Mi wani abi omen sani toch, na daarom mi meki den paiman. Yu e ferstan? Dus fosi yu post mi, mi e bigin e taigi den sma taki yu o post mi, omdat mi mus pai yu, ma mi no abi a moni. San psa dape? Mi altijd mi taigi un taki no proberi fu de leki wan sma, proberi fu de yusrefi, yu mus de real. Yu mus de real, gewoon real. Gewoon real yu mus de. Dan yu no e libi onderdrukking. Ma efu yu e plei bigiten, yu no wani de real, yu wani plei leki yu gudu. Efu yu gudu, dan yu no mus wroko toch. Solanga yu e wroko, yu no gudu. Solanga yu e wroko, yu no gudu. Mensen, na wan nyun motto, leki fa a december e kon dya, wan lo sma wani post, wan lo sma fu pori ini december. No go broko yu ede nanga den sani dati yere. Wanneer je geld hebt, dan betaal je. Als je niet kan betalen, no lon kibri. Go miti a sma, taigi en taki ik heb het niet, maar ik creëer het wel, al moet ik met procenten betalen. Na so a sani e go. Mi na den san mi e ontlok di den e denki taki den e booko sama nanga den, na den mi e ontlok tapu a buku. Mi no e kon broko sma tapu a buku, mi no e kon. Natuurlijk, te yu no e go eens, yu no de eens nanga san mi e taki, dan yu e firi leki mi e broko yu. Wan sma taki den bo post en tu, ma den verlengd nanga 23 december. Wi o dede. Wi o dede ini a kondre dya. Te yu o post mi, na a srefi foto di mi ben e post, ne yu o post. A no wan tra foto yu o post. Na mi den sma o si san den gwenti si. A no di yu o post mi, den sma no o pai a paiman gi mi. A kans bigi taki efu yu post mi, mi vrij. Want dan heb je wat met me gedaan, voor wat, voor wat. Efu yu post mi, a kans bigi taki mi no abi fu pai moro. Sniper, mi krin taki na Theo de dya. So Theo, oom Theo. So Theo dya. Na mi omu dya of na wan tra Theo, sortu wan fu den? Theo, reageer even, meki mi sabi. Na wan tra Theo of na oom Theo fu mi of san, meki mi ferstan. Mi ben seti den nyan gi na. Oh! Ei, ofa boi, efa, oh, na TikTok. Yere dya moi, dusi du a samu na TikTok Theo. Disi a no oom Theo, disi na TikTok Theo. Fa a waka, TikTok Theo? Oh, den man verleng te nanga 23 december. Haasje hoor, broertje. Haasje, ze gaan je posten. Haasje, haasje. Den sani dati na Bordeaux bo taki na rariteit. Den sani dati a no a gi wan sma san e plei bigiten, gi wan sma san e plei geweldig, gi wan sma san e plei leki a no e wroko, gi wan sma san e plei leki en na wan donu. Kande syen o kisi en efu den post en taki a mus pai. Ma ala sma e abi pai, ma ala sma, vooral a december dya, yu sabi omeni sma mus pai trawan. Leki fa mi sidon dya, yu sabi omeni sma mus pai mi. En weet je wat het hinderlijkste is? Ei, te sma mus pai, dan yu e abi sowan kort, wan langa blo, sowan pasensi yu e abi, man. Yu e abi sowan, yu e toon begrip, man. Ei, pe mi sidon dya, mi sabi meer dan 10 sma san pai mi, den no e denki niet eens fu kon pai mi leki fa mi e denki fu pai den schulden fu mi. Yu e begrijp? Soms mi e si den, mi e si trawan e rij psa mi so rustig, mi e luku, dan mi e taigi: a man disi mus pai mi, yere. A man pai, dan yu sidon so, yu no e bari a man. Libi sani. Libi sani. Yu e begrijp? Meer dan 20 sma mus pai Viral Baas, trawan kon leni moni, nooit moro gi. Trawan leni sani, trawan du sani gi, nooit moro si. Te yu mus si en, a no sabi taki yu si en. Yu e begrijp? Dan efu mi mus teki a wroko dati fu post sma, wan leisi mi post wan sma, omdat sanede mi post a sma dati. A sma no e teki op. Èn mi no man libi mi wagi gi. A sma ben kon yuru wan wagi, èn dan a kon yuru a wagi. Dan na via tra sma mi e yere tak' a wagi naki panya, dan yu no e teki op, dan mi abi fu post fu mi ferstan pe mi wagi de of san, begrijp je? Ma efu a ben go om wan bepaalde pikin, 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 pikin sensi. Mi sabi tak' wi o miti wan dei. Yu e begrijp toch? A no dati mi kon taki, ma na nanga dati mi bigin. Yu e fusutan toch? Dus ala sama di abi paiman, wooko rustig na yu paiman tu, ma ná go kii iseefi, èn ná kibii, ná kusumi, want a gezondheid belangrijk moo ala den sani de. Èn alsjeblieft ná go kii yuseefi tu, omdat kande yu e tan a wiki, yu ben o meke wan gaan moni, dan yu de ya e kii yuseefi a wiki ya fu wan pikin toi moni di yu mu pai wan sama. Alsjeblieft, no du en. Dan wai dati poti a wan se kaba. A di mi no ben de, mi e ala skade en pikinso pikinso. Mi sidon dya nownow ini a kapsalon fu Boss Baby, wan fu den yongu dame san e drai nownow, san e meki a pruik nanga a naimasin. Yu e sidon wakti en ter plekke, yu e sidon wakti en, yu e pai a ter plekke prijs natuurlijk, niet duur, maar yu e pai natuurlijk fu yu wakti en ter plekke. Ya, fronten nanga ala den sani dati e seti. Winsi na yu futu yu wani wasi, a e seti. Ala san yu wani seti fu kapsalon wroko, a e seti. Wi e ferstan? Na dya un sidon nownow de. Oké, wi e big up dya. Un no e broko den tra kapsalon, wi e promote den tu. Ma mi ben gi wan tori. Dan di mi gi a tori, dan wan lo sma wraak. Mi ben taigi un taki wan kapsalon, un no mu e taki lolo taki ini den kapsalon. Te yu go ini a kapsalon, na go seti yu wiri, yu hari kmoto. Ma te yu go ini a kapsalon, dan na go taki mantori, na go taki frindentori, na go hoigri. Den sani dati no e wroko. Sma no sabi yu libi. Dan mi ben gi wasikow, mi ben wasikow ini Nieuweer, mi ben wasikow wan kapsalon drape. Ini Evra mi ben wasikow wan kapsalon drape. A sani tyari wan heri bigi heri. Wan trawan voel den aangesproken, vanaf a den e taki a sani na aangesproken. Wan lo voel den aangesproken, wan lo chat mi. Mi wani sabi efu na mi dya yu e taki. Mi no kari yu nen, mi Gado, fa na yu mi e taki. Mi no kari yu nen, fa na yu mi e taki. Yu sabi omeni kapsalon de ini Nieuweer? Want a wan san mi sidon dya srefi na Nieuweer a de tu. Yu sabi omeni kapsalon de ini Evram? Dan san yu e kon chat mi fu kon akisi mi taki, fa yu mi e taki? Yu si fa yu e suku mi mofu? Ma mi abi pikin, mi fika a sani rustig. Bereken geen aandacht. Belangrijk, ik heb gesproken. Omdat te yu go na a kapsalon, efu yu, a sondu fu yu mu teke moni, dan yu gi yu uman taki go pai seeka yu uwii, dan te yu uman go pai seeka, dan uman de ape e seti en man gi yu uman, ofu uman de ape e taki lolo taki e suku fu poli yu anga yu man, ofu a uman di yu gi moni fu go pai fu go du en uwii, dan a leti enke a pai yu pai fu den booko yu saka. O, anga a man dati de, ai, wan yari ten na en ben roof toch. O, a man dati, a ben de anga wan dame a Menko toch. Ai, mi ben yere den ben e kari a dame nen taki a dame abi aids. Soso a yu a stek te lobi. Yu a stek te lobi fu kmoto go taigi a man frow taki a man abi aids, dan a wan fu den boi di a e so moi wagi a e rei toch. We na abi a siki a e rei, e paati a siki toch. Yu abi moni. Yu a stek a besmet kaasi so waka bai moi wagi rei, rei suku pikin uman e besmet. Sorgu tak' a no besmet yu. Di yu sabi veilig yuseefi, yu a no stek te lobi, yu nái puu buulu. A sma kon pai fu du en wiwiri, a no kon pai fu yu kon leg en uit taki en man besmet. Un mu e sabi den lolo taki sani di un e suku, Dyuka lobi suku probleem. Dyuka lobi suku probleem. Mi no lobi a kaka sani dati yere. Ei, no meki mi vriendin of disi seti man gi yu. Den no mus du en yere. No meki sma seti man gi yu. Yu srefi piki yu man efu yu wani yu man. Omdat yu sabi san e psa soms. Soms a trawan e seti a man gi yu. Kande tu man de, a teki wan. Dan a trawan e de, dan soms dan a e seti a man gi yu, dan volgens en a seti wan wisiwasiman gi yu. Dan te a seti a wisiwasiman gi yu, dan te yu anga a wisiwasiman kon de, dan yu koloku nanga a wisiwasiman koloku e match. Dan a wisiwasiman e bigin e meki moni. Dan a wisiwasiman o bigin e sorgu yu. Dan a wisiwasiman o bigin e du ala sani gi yu. A wisiwasiman o meki gowtu keti gi yu, a meki gowtu linga gi yu, bigin e shine. A wisiwasiman bigin stasei fu yu, seti yu pikin eigi project. Dan a sma di ben seti a man, ye, a man de, mi á be sabi taki a ná be bunbun sama fa mi seti en gi yu de. O, a so mi yee fi yu, a so mi yee, ya, ma a so a be e du. I sabi taki a so a be e du anga katoki i be seti en, want i denki taki a no bo waka, da kaka sani e waka, i bigin e dyarusu, yu o kon bigin e taki wan lo sani, yu o kon bigin e taki san a be e du. A so a be e du, ne i be seti en gi mi. Ai, na i be wani feti teki a moo bunbun wan no. Now di i teki a bunbun wan, neks a nái du gi i, hei muru a nái furu uit gi i. Meestal a so ai miti den toch. Te den o lon teke, da so bun den e lon teke a moo original man, den e moo teke a wan di moo modo. Waarvan dati a wan di a modo de, a man de tapu en mind, a man de tapu en model taki mi e seti ala sani te mi kba, da mi e modo. Da te i go, da a man e lobi yu, da kande a man nái span anga enseefi moo taki a man modo. Yu abi man di e denki taki mi ná abi fu modo, mi frow mus modo. Daarom bepaalde umanpikin, mi o taigi yu wan sani, te wan man e spen en moni tapu yu fi i modo toch. Yu á mu e modo te da i kon fii iseefi enke i moi moo a man. Omdat a man be kan teki a moni de, da a be spen enseefi tapu, ma a man e bereken taki yu mu de bun, yu mu de gelukkig, want a lobi yu. Èn omen meid e meki a fowtu de, da te i bigin e modo, da wan lo man o bigin e tyanti yu, da yu e fii enke a koloku yu abi. Want yu á si taki den man dya seeka seeka uman den e wani. Mi á o taki moo, mi á e si den hart, mi á e si neks, mi á e si neks. We slow. Kon si tan yu toch. Ei, Blessy, teki yu big up. I kon luku mi. Dati wani taki yu a wan fans, ma mi a wan fans fi yu tu, mi lobi den sani fi yu, bia. Mi de dya anga lafu a osu ya. A wan fowtu san u e meki toch. A man e bereken taki mi á o bai a sani gi miseefi, mi abi fu bai en gi mi beibi, want da a beibi fu mi no mu go, no wan tra man no mu kon hairi a sma, no wan tra man no mu kon hei en tempo kon plei moniman gi en, mi e bai ala en sani gi en. Da a man e bai ala en sani, ai bai ala en sani gi yu, ai seeka yu, a nái seeka enseefi moo, da te a seeka yu te yu e beenki malamala, da yu e kon fii enke a moi i moi moo a man. Omen man e bigin e tyanti yu, da yu e kon fii enke a koloku yu abi moo a man, ma yu feegete taki na a man investeri a ini yu. Èn dati a wan invest san i ná enke luku, i ná a winsi nen, real talk. A wan peesi pe yu e poti i moni pe i ná abi winsi nen, a wan kodo winsi di yu abi, a kon, a di na u e libi, ma u e libi anga u tu, ma i libi anga useefi toch. Wel no, ma yu e saka a moni go, ma a ná taki a invest yu e invest fu a moni de kon baka. A invest yu e invest fu lasi, bika san yu e invest de na bai weave, na bai koosi, na bai crème. Na bai iPhone, na bai disi, yu o go a di feisi, yu mu go na i pangi. Ei, den man, son uman e poolo, mi o taigi yu wan sani, te i nái bai merk koosi gi a uman, da yu e poolo taki a beti mi nái wei dii sani. Ei, den pangi stof te den e go na i, den e kosi bijna, efu a tu feisi a go a ini wan wiki, a tu leisi yu e nai pangi stof, a moi be bai wan merk. A e kon taigi mi. Yu abi uman, ei, mi á e span anga merk sani. Fa mi dati de ya, mi á lobi go a dansi, ma i si mi feisi, mi lobi go a mi feisi. Abi koloku fu kisi uitnodiging. Hii dei den e seni uitnodiging. Dus di yu o gwe denki taki ai toki a tan langa, mi o gwe nai wan pangi stof gi a sma fu a go a feisi. I lei ye. I lei o. Ala dei den e seni uitnodiging gi taawan. Mi so yu e kon si enke na a sama ya musu e tyari en begi den sama fu go a feisi. Mi á denki na bika yu a ná star. Yu a ná gaan star, da hii dei yu be kisi uitnodiging fu pangi feisi, pikinso yu mu koti pangi, pikinso yu mu go nai pangi. Yu e nai pangi. Plus so erg. Te den nai wan pangi stel na één keer ye, na yu kan si enke wan wasi en weri, wan, a ná wasi en weri. Na wasi en trowe, wasi en trowe wi o kai en. Yu kan si enke na wan wasi en trowe. Dati na te a wei en de, no, mi á gi en nen bun, a ná wasi trowe. Dati na één keer wei. Te a nai a pangi stof de, te a wei en de, sabi taki te a kon a osu, dati nái tel moo. Winsi a wei en seefi, a osu a o gwe wei en kon daai lontu, ma a nái tel moo. Dus a yu di e poolo taki yu nái pai fu merk, bia, te yu verzamel ala den sani. Tyaka sama dya. Fa a december ya, den boi dede baka o. Den boi dede, kon ya, mi peti komoto a mi ede. A sani e sipan. Ei, yu mu tan a mi ede. Di mi be bai ya fu yu tan a mi ede, yu mu tan a mi ede. A mi ede yu mu tan, yu ná a taa peesi fu tan ya, yu mu tan ya. A kownu yu wani meke den sama si enke mi ede bigi, waarvan na yu no wani tan a mi ede. We begrijp mi ete, we fii mi ete toch. Dus a toli fu a kapsalon di mi e gi, alsjeblieft. Te wan sama kon pai fu plak, plak gi en. Te wan sama kon pai fu bei, bei gi en. Efu pai taki san mi o pai ya, mi o pai. Efu a sama no taki kon ya, eenmaal yu e teke 300, dan mi o pai ete tu barki fi yu gi toli anga mi. Ná gi toli. A sama a nái famii man, a sama a nái sisa, a sama a nái bee. Da kon yu e go, da yu e go leki, oh, a sama fi yu e du. Boi, nanga yu e du fu mi, nanga yu du so. A daarom meke a ná a seefi man wi abi, fa a o du so tu. Ei, fa wan man di mi e yee abi aids a go, a foto ganda ya nownow toch. Fa wan man di mi e yee abi aids, da gaanse fu Saanan besmet. En altijd na a sani ya mi be taki neen, omen sama ati boon, mi frow seefi ati be boon. Mi frow ati boon, yee, mi frow ya no ke mi drei gi mi frow a mofu. Eeye, a den sani ya mi e taki kaba. Yu frow no kan e du kapsalon wooko. Da yu o de ya, da yu e kosi sama fu kapsalon. Da san yu o taki? Taawan o denki taki a mi anga yu abi sani, ne yu e taki sani gi mi. Mi taki frow, a sani di yu e taki de nái klop. Yu ná abi kapsalon na Nieuweer. A tan yu e tan a Nieuweer. Te yu ouderlijk huis na Nieuweer. Te yu no de in staat fu wooko, ma wan sama bel begi, ne yu de ape, da yu e kai en kon, da yu yeepi en de. A ná yu, yu abi a Efraim tu. Eeye, ma a sani opvallend, bika a pe mi e tan, a pasi de, da ai go a Nieuweer, plus ai go a Efraim. Da den o si enke na dubbel en dwars yu e taki en fu den kan begrijp. Mi taki meisje, je voelt je aangesproken, baby, da yuseefi e taki lolo taki. Zeker da yuseefi e seti man gi taa man uman. Oso yu á poi voel yu aangesproken. A den sama di e du en, en meestal na den ghetto, a den ghetto kapsalon. Den bakadyaliwan. A den e du den sowtu sani de. Te yu go na a sama di e daai toch. Te yu go a den kapsalon di e daai toch. Te no de, want yuseefi e si taki yu mus hasti fu wan taa sama kon aan de beurt. Luku enke nownow fa a sma de dya, fa mi sidon ini a kapsalon fi en dya. Da enke fa mi e taki, a á poi wraki. Want ne enseefi e begi den sama taki gaantangi. Luku ya, san yu denki pasa? A tamaa ye, tamaa mi kan meke wan uitzondering gi yu, tide ná o poi. Omdat yu e druk, a sani e waka. Yuseefi e si taki yu á poi kon focus a sani di mi e taki ya, bika yu ná abi ten, na sete yu e sete gawgaw fu dati gwe a doo fu taawan kon. Meestal a den kapsalon di e du druk enke den e daai, ma den nái daai. Den e meke afspraak anga den sama, meke den sama kon miti gbulu, da den e gi toli. Eeye meisje, ha, i de anga a boi de tu. Wan pisi te a be e lon mi a pasi toch. Ha, ne enke a du bunbun sani. Ai moni. Ai be e tyai en go bai den sani di ai bai, di yu e taki a du bunbun sani. I denki na ala sama e poti en sani gi lanti fu sabi? Dan te yu nái daai moo, dan yu o lei taki den wisi yu. Yu mofu mu beifi. Efu wan sma kon a yu kapsalon kon du en wiri, dan yu o go taigi en taki a man dya anga en lenkop abi aids. Of a besmet. Yu mofu mu beifi, ma yu mofu no e beifi. A sani de mi e poti wan leisi o. Te mi e taki bepaalde sani uit ervaring. Mi go luku wan mati fu mi. Mi ben gi a toli ya wan leisi kaba, mi go luku wan mati fu mi. Mi ben de a busi. Ne di mi de a busi, ne mi si wan man anga wan moi slenki meid e tyele. Den e tyele a busi, opaleki den si taki a papakai anga en pa. Ne den taa man o gi mi toli taki a man de naki panya tok. Ai, a man de naki panya. Boi, yu e si a moi pikin meid na ape, di a man tyai kon a busi kon kaba a soso. Now miseefi ben verliefd na a meid tapu, yee mi, a moi meid de bia. Ma now a meid ben, u ben e gi toli finifini. Enke wan sani kan fende peesi. Want a man de ook tu tapu wan bepaalde leeftijd tu. Yu seefi sabi efu te yu abi leeftijd, ne yu de anga wan yongu meid, yu mu e saka moni gi en, ma efu a moni du enke a e slow, a o gwe moksi anga en type. A o gwe moksi anga en gelijke tijdens a de anga yu. Ai, den bigiman, un mu sabi a pisi toli de. Te yu teki a tumisi yonku uman yu enke gaansama, a moni mu e de op tijd. Fu a sama nái fende kansi, ma efu a moni nái de, a o de anga yu, ma a o de anga en supee tu. Yu e ferstan? Dus waardoor mi anga a sma ben e gi a toli, ma now di den taa man taigi mi taki a man buuya, ne mi feele. A sani wooko a mi ede te mi kon a foto seefi, mi e gi a toli taki boi, san, mi si wan moi meid a busi, yon. Boi, ma mi, a man naki panya, yon. A uman a soso belo syoti, a e wei e sidon a brom tapu, a man e rei brum, brum, brum. Te den o pasa ya so, a e holi a man na en mindii, e breken boi kon wan sani ya, yon. Fa a de, mi á e si a meisje de moo, mi á sabi efu a dede. Ne di mi kon a foto, ne mi o go a wan mati fu mi. Gaanga. A di mi o de ape daai lontu sisi eifo. Ne mi si a meisje. Ne mi dyombo, ne mi taki, ei. San a meisje ya e suku ya? Yee mi no, ei man. Sama na a meisje ya, yu sabi en? Ee no. Ai, a wan baala fu mi a e kon ya. Ne mi taki boi, a sama ya ben de anga wan man a busi tok. Mi yee taki a man buuya, a man naki panya. Ee no o. Ne mi taki ai, a man si so doruit, a man si so doruit, a man si de so, de so, de so, de so, mi a man buuya. A man taki so, a man so, a man so, a man, mi taki ai. Ya mati fu mi no. O, a gaan baala. Mi anga en de ya. Ei, mi de pii. Mi á poi taki A, mi á poi taki B. Si en kisi mi te, bika efu mi si taki na a seefi man, da mi á be o taki neks. Ma yu sabi san du a sani de? Lolo taki. Te yu e bemui a ini sama sani. Te yu e tyai taki tu, a den sani di o miti yu. Mi fika di mi anga a mati fu mi, wi á poi gi toli moo, bika mi fika fanya. Da ná ala sani bun fu taki anga yu mofo te yu yere tok. Meke a de taki a yee yu yee, ná ala san yu e si yu mofo mu teke wooko fi en. Da u tapu anga den lawlaw sani yere. Efu a moni u e suku, u suku moni. Efu a moni u e suku, u suku moni. Ma u fika a lolo taki sani a wan se. Wan sma bai en diri wagi, yu no e gun en. Dan yu o suku san fu taki, ma de meeste geval den takru mofo san un e taki gi sma, un mus luku fa un libi e lon. Un mus luku taki, zeker den meestal den sama di nái gun sama, ala yu, ala wan sama di e daai a wan problema nanga en, yu mus luku taki a sama de e stress. Efu a nái smoko, a e diingi. Efu a nái diingi namo fu smoko na taa sani. Wan sama di ala yuu e misgun sama, a ná wan sama namo a e misgun, ala sama, noiti wan sama de eerlijk genoeg gi en, noiti wan sama kon eerlijk na en sani, noiti wan sama verdien en. A wan sama di e dyalusu hebi èn a e stress. A wan sama di e libi boven en vermogen. Dan yu e man si fa wan taawan e buku succes. Yu e man si fa wan taawan e go nanga fesi. Ma a ini a tuutuu, wan sani di Gadu kai wan sma, yu kan du san yu wani yere. Wan sani di Gadu kai wan sma, yu kan du san yu wani yere. Te nanga lasi, a sama o fende san Gadu kai en. Ei, sma mofo tok, na wan tofu sani, sma mofo e de a yu tapu so, na den taki dan yu e fadon, yu kan de wan guduman, yu e fadon. Luku leki fa mi de dya. Den dei di un no e si mi, na sma mofo nomo e feti nanga mi so. Sma e kari mi na Europa, sma e kari mi na Frans, na Europa tu, ma Fransei, Soolan, Ndyuka liba, ala pe yu go Sniper, yu daai so Sniper. Sama na a Sniper de, sama na a man de, san a e du? O, a abi wisi, o, a abi uman bata, o, a abi bakru, o, a e daai, o, a wini moni, o, a disi, fa yu o tan? Fu ala den sma mofo di e nyan peper nanga sawtu ya, mi e kai yu nen constant, fa yu libi o tan? Dus te langa te un á si mi, ala den sani di un mu sabi, mi e teke boo, Sikibuba na a wan. Sama mofu, kande a nái kii sama, ma a e swaki yu, a e towe yu tyari doti yu, a e meke sani fi yu buuya yu. Yu te yu go libi a wan peesi, mi o gi yu wan koni, te yu go libi a wan peesi, yu sabi pe anga pe kan fadon yu? Yu sabi pe anga pe e fadon wan libisma? Disi a wan gaanwan leli mi en. Yu bee, yu eigen famili, ne en na yu bee. Yu bee. Den sma om yu heen san yu anga den e drai lontu, anga pe yu go libi. A den dii peesi den e booko yu saka gawgaw, yu doo doti. Mi e herhaal en gi yu, wan libisma, san kan booko yu saka a ná Gadu anga didibii. Te Gadu gi yu, a tan taki a gi yu kaba. A dii peesi, dii sani e booko yu saka a ini a libi. Den sama om yu heen, yu bee, yu famili, anga pe yu go libi. Fi yu meke grap, gawgaw den booko yu saka te yu doo tyari doti. Èn fa a genoeg te den no man fende yu, da yu a bun, yu abi takuu mani, yu abi takuu fasi, yu abi bigi fasi. Te wi e gi tori, na tori wi e gi, èn te wi e taki na right to the point, un no e kon taki san fu kon teki life. Want nownow wan lo sma de e fekte, fekte anga den smoto a Facebook, a Facebook a e subi un fu un kon kwali tok. Den sama, un denki mi á e si den sani fu un? A oli mi oli miseefi even a ini a baka go even, da mi e luku den taki te kaw nyan gaasi te a mu gi a si pasi, ma wan lo lolo taki tapu Facebook, gaangaan sama, pikinenge, ala sowtu de boel. A di wi e feni den sma aandacht, wi e feni den sma e reageer, ne den meke wi e kon e taki den rommel. Want te den sma no ben e reageer, da iseefi ben o si taki wi e wisiwasi. Te wi á be e fende den sama e reageer toch, da u be o si taki u e wisiwasi, ma di u e fende den e reageer, den e gi u aandacht. Ne en meke ala sama lobi aandacht, sama á mu koli yu taki disi á lobi aandacht, dati á lobi aandacht. Ala sma lobi aandacht. Want te nanga lasi, a sani di u e kon du a Facebook na aandacht den e suku. Gaantangi baa, mi teke Gadu begi u, den sama di e wooko a den kapsalon, u á kweki lolo taki a ini den sani moo, èn u stop kai sma nen, u stop lei gi sma nen, yu a no stekte lobi, yu a no baka Slans, yu a no Slans, yu a no AZ. Wan sama besmet a ná yu zaak. A no yu a kon suku. A no yu anga en de. A no yu e bai den tablet gi en di ai diingi, yu de, ye. Ai go teke tablet toch. We na mi e si en, mi e si en te a go teke tablet. A yu e gi en den tablet. U lolo taki bek. Waka e miskunde, da u e pori trawan libi anga u mofo. Want fa a genoeg, omeni fu den sma di u e taki besmet, te anga langa da u e si taki den sma dati no besmet. A den wan san besmet srefi u no e si den nen fu kari. Den wan di abi a siki seefi, u nái si fu paati taki yu abi a siki, u e feele fu kai den wan den nen. Want a u anga den e nyan diingi, u e slijm de ya. Kon teke nanda. Mensen, u o rispa wan brada fu mi kon a mi dya. Ya, i kaba anga puta fa a gi a wan sani yu e go du so, mi man. Mi bai kondon ye. Na yu en de a gi mi aids toli ya. Da u bo. U bepaalde sama go sa taawan wani sabi sama na a baala, a serko. A go. A serko a mi ya. I no de tapu a dek, i no sabi serko. I sabi a wan fu den moi boi san e rei a wan fu den Lexus, Bordeaux Lexus. I sabi en, ma i no man rei a. San nanga i? I no reageer te a laste wan baka fu a sani. Oh, mi sabi sama ai taki. Ai, na ser, i no sabi ser, meisje. A so u e du den sani fu u meke a kon a ini a live. No, san a mu kon du a ini live? San a mu kon du a ini live, Dusi? A mi baala, a abi uman kaa. Ei, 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 u no bigin anga lawlaw sani. Di ai baala sani e famii nen. I seni a famii nen fi en kon, yu abi wan kaita, yu abi wan tieroskur kaita. Mi wani si a fesi. Fa i tan fu baba bari de, luku yo. A wan fles, a wan fles. U si a baala fu mi to? Mi taki fu a baala fi i abi frow kaa. Oh no, u o poti mi a probleem, den tori dya na privé u e gi den. Na privé u e. Sama e sikiifi Sergio de, sama sende i? Oké, u taki. Sama e kwestie a kaba. Ya, ma ya po. Ba, so bara u go de a meke sani. Sniper, yu e paati kaita, no, no, no. Na mi star, oké, u de de kaba. Oké, un de na en kaba. Dan un sabi tak' un no weri a man ede yere, na mi brada, dan un sabi. Un si san a man du tu, a man rei kon naki wan shot, mi no sabi pe a e go. Un taki kamala. Kon un man rei langa langa kon dringi wan shot e gwe. Wan man e diingi a staati zomaar, dati we na a boskopu ya. I si dan man wani nyan, mi sa na rei kon even kon teki wan shot e brada e gwe. Un taki. Na mi ai kon, oké. Na mi ai kon, oké. Long shot, oké. Mi ai bamoi. Sniper, mi wani yu nummer. Efu yu wani mi nummer, dan yu chat kon na a page, dan yu o kisi a nummer. Ala wan sma sa wani mi nummer gi belangrijk sani yere. A no yu mi e taki yere, is omdat mi taki gi belangrijk sani, ma den tra sma sa wani mi nummer, ma na gi wan belangrijk sani. Of efu yu wani gi mi wan moni, dan yu kan chat kon tapu a page, dan yu e kisi a nummer natuurlijk. Mi dresi na moni yere. We fi mi ete, meki mi si den hart, meki mi si. Un skifi Basioli en, kon un abi a direct go a wan taa tema. Erika, yu de a ini a lai ete? A man fu yu wani gi mi wan moni. Fa mi na wani a moni. A man na a man de. Omeni moni. A hoeveelheid e pee wan rol tu. Wan taa sani mi o taigi u tok. Vrouwen. Altijd anga den vrouw mi e abi en. U libi na a fasi. U tyari en waka na a fasi. U si a december ya, wan fo seli den man, a kondee nai daai. A kondee nai daai. Efu u fende san fu u nyan fu u pasa a yali, u gi Gadu gaantangi fu a pisi de. Omdat saide, di a yali opo tok, fanafu januari ne wan lo sama dede, wan lo bokeni bokeni sama dede. Te anga now sama e dede ete, da denki luku no. Yu de a libi ete. O, da i gi Madre odi de gi mi. Ai, Madre, luku a boi fi en. Erika, Madre, luku a boi fi en, noso mi o gi wan toli special fu Madre. Ye? A man fi i di yu anga en e libi omeni ten, ne en sani nai waka gi en. Baya, un no e go a kerki. Un no e go a kerki. Da a man no mus sidon kon, yu leki frow stimuleri a man, meki a man go suku sma wasi wan watra kisi ensrefi. Soms na sma mofo, soms na doti skin, meki neks no e waka, want a kondre srefi tranga, ma winsi fa a tranga, wan fasi mus de. Ma efu a tapu gbalan gbalan gbalan, i mu meke moiti, yu á mu sidon ye. Ma a momenti di i be gwenti, mi o taigi yu wan sani, i si a sani di den e kai moni, na wan sani di, na wan fokop product. Te i kon gwenti moni, te i kon sabi san na moni, moni nái sai yu. Te i kon gwenti moni, moni nái sai yu. Èn o fuu moni yu si, o moo yu e abi wan bigi mind fu moni. Ne den meke a omen pikin meisje nownow fokop. Omen yongyong meisje fokop nownow, san yu denki fok den op? Den feni wan bepaalde moni san a no dati na den status fu libi. Dan now den mus go tapu a status fu den san den gwenti libi, dan now den á poi. Ya toch, bika yu ben de anga Faansiman ben e lon a pasi toch. Dan nownow a pasi tapu, no wan fu den man nái lon moo, no wan fu den man nái daai moo. Dan now yu wani fika a man, bika a man seefi ede e weli, we den Faansi bia nái poi teke tetei, den nái teke tetei anga uman sani, fa yu e daai daai, boi, dan kon fika yu, bika yu a bitch. A Faansi bia man di, luku ya, mi o gi a lasti wan. Alo, ye. Dan yu o seni a moni gi mi no. Ei, bitch, aliki ya, mi o taigi yu wan sani, sensi taki nownow a nái waka toch. Man, ei man, ei man, oli ede, bitch, mi o koli. Efu na a model na ape, dan yu seti anga den taa man, ye, mi o koli, yu seti anga den taa man. Yu si omen ten mi á fly. Yu seefi si taki mi á man fly, dan yu e kon belbel mi gi moni, mi seefi a madre, a di moni pasa madre gi wan sani fu mi oli mi ede. San yu o du? Yu bel baka, ei, ei, bitch, mi á de anga lawlaw sani, a soso a moni baka yu ede. Kon u taki na a moni yu e luku. Ya, uman. A mi e kai bitch, a mi e kai bitch. Di yu be e teke mi tyari teke, yu á be e si mi enke bitch. Nownow mi toon bitch. Na a white bitch. Ah! Taawan den be e pai ya. Te den Faansi bia kon ye, te den pai appartement, dan na tu uman, dii uman, wan man namo yu abi. Dan a teli den moni gi den, dan den e du trio. Den e seks den a ini kombi. Perki e nyan, Pikachu e nyan, ala sani e nyan. Dan nownow di a sani nái waka, no wan fu den man á de a e bali, want a man seefi sabi taki nyan anga en kusen be e naki, nyan anga en mati be e naki yu. Dan yu denki a o kon booko ede anga yu? Dan a o booko ede anga yu, bika a sabi kaba taki en kusen seefi be naki yu. Boi, yu a bitch boi. Di mi be taigi yu taki yu á be mu meke en kusen go, yu á be e fusutan. Dan now dan a den Saanan bia ya di e wooko, den wan di e gwe a wan pikin wooko, taawan de a wan pikin bow wooko fi en. Te Fortuin taki si wan pikin moni, a nái doo wan sani seefi. Bika winsi yu fende wan 7000, gi a man a gaan moni, ma gi yu na pikin moni, bika a wantu barki ero. We te a gi fi yu be fly, te a be kon na feifi barki a be e gi yu direct, 500. A 500 man be e gi yu. Yu e fusutan? Da yu gwenti den sani de bai sani kba, la no wan dei sember ya, omen fu den ná o kon a doo, a omen fu den wan o si. Un denki a taa kondee dede leti ya. A sani tei. Da now da na a man di e wooko a pikin bow wooko fi en, ne yu wani kon foseli, ne yu o kon pee verliefd gi. Ne yu wani kon pee verliefd gi. Yu wani kon pee verliefd gi a man di e wooko taanga, da omen a uman gi yu a ini a 7000 fi en di a e fende wan Fortnite de. Èn a ten de yu ferstan pori. Want yu gwenti moni tok, yu gwenti hori moni. Te a man kon, da a man e gi yu 1000 euro. Da yu e tyeli anga yu vriendin drai lontu. No wan yu no be e poti a yu spaarrekening. Yu no abi niet eens wan spaarrekening. Solanga a man kon, te a man teli gi yu, te a man saka. Yu a lasti wan te a gi saka no. Ei, bebe. San yu denki? Teki a mati fi yu no, da u go pai a sani no. Ee, da u go bigin pai wan kaba, mi e kon. Nownow mi de a Cayenne. Ma mi á o siibi, a direct mi o pasa, di mi o doo a direct mi o abaa, mi e kon miti yu. Te a kon miti yu, a teli 1000 gi yu, a 1000 na ape, da u naki daai lontu, naki tamaa, yu e gi a foto, yu e du inkopen, yu bel disi kon fu kon miti yu fu den inkopen. No wan fu den taa Saanan boi ya poi taki anga yu, bika den nái daai enke yu. Fa yu yee den bali meiti, fika mi yee ku yu fesi. Ku en fesi, ha, kon man e tyai susu ne en futu. A den sani de yu be e du. Nownow a moni kon swaki, den man di yu be e ali bigi. A den e kon e app taki ba, bai kon di ba, bai feegete mi ba, yu á poi app mi moo seefi. Yu e suku prek. Taa man de anga en uman ya, anga en uman a paati, ma a hii mun, hii 8 mun langa, hii 9 mun langa, yu anga yu uman e seks. No wan beweigi yu uman nái meke, a soso didon gi yu lapa. Bika sobu fi yu no de, yu nái gi moni. A ten di ai boi naki wan speta e gi en a moni, na ape a fi yu de. Te yu daai en fu gi wan beki, boi, mi baka e hati mi, mi á poi gi beki nownow. Bika a e gi taa man beki. Yu e fusutan? We nownow a tan fa a daai. Nownow i si sama den wani holi nownow. Nownow a den gowtu busiman den wani holi bun. Nownow a den gowtu busiman den wani holi bun. Omdat na a gowtu anga a euro ne e balans na a seefi gewicht. Dan nownow a den gowtu busiman, dan den gowtu busiman di don, dan den o seki a daai, den e daai, di yu o komoto a busi, be na feifi kamu langa yu be de ini a busi, yu e suku yu moni, dan di yu o kon a foto ya, dan yu o seki a daai yu e daai, dan yu o kon teki a gowtu fi yu tyatya ya fika a uman fi yu di be holi enseefi gi yu omen ten ya, yu ná o denki fi yu kon bai laken gi en fu a baala a bedi fu a pasa kerst. Yu ná o denki fu poti wan pikin moni na en rekening gi en fu den somen feifi sikisi mun langa di yu gwe di a holi enseefi ya. Bika a buulu den taawan yu abi, dan efu yu abi wan uman abi 35 mun langa ai holi enseefi, no wan tra man no gwe ini a lai. Dan te yu kon dya, dan yu o kon pee gaan daaiman e tyel anga taa uman. A no fosi a o waka ye. Wan gowtu busiman, yu o kon a foto kon pee uman, ma ya yu mu sabi taki a den uman fu den sipeti ai fende, a ná daai e daai ye. Nancy Darson, goedenavond. We yee san mi e taki. Wan man, ne yu o komoto a seli a kiiki ofu yu o komoto a mama Ndyuka kon pee uman, ma ya yu mu sabi taki a den uman di den sipeti a gengben fika, a den yu kon teke ya ye, a ná uman, ma ye. A den wan di be de ya e singi na a maiki. Mi o taigi wan sani kon u sabi nownow, lobi nái teli ye. Wan man ne e fende wan uman, ne a lobi gi Gadu gaantangi, nownow na moni e bai lobi. Te yu abi moni, na a uman di yu wani seks, yu e seks. Bika den meisje na puur gi a moni den e go nownow. A tuu na a tuu, a langa u á be miti, ma te mi kon da mi e taigi u den sani enke fa den de. Ala den meisje nownow a gi a moni den e go, a sama moo abi moni, a dati e moo drai, a dati e taki. Ala den uman di be e daai lontu anga sipeta ya, wan man ne e poolo taki yu fende frow, yu mu sabi taki yu frow e nyan pikatyu ye. Wan man ne e komoto a busi, ne e kon fende wan uman, ne e foolo taki ai, mi fende wan kleintje toch. A sama e dede gi mi. Yu á taki a sani bun ye, man. A sama e dede gi a moni. A sama e dede gi a moni di yu tyai kon. Nownow a omen meid abi bestelling. A omen man bel komoto a busi kaba, a uman abi bestelling, den e wakti den man fu kon. Mi á sabi efu mi e go a show ye, bika mi á sabi efu a boi di o kon. A fasi fa ai taki a gei de ná o opo wooko ete. Mi o dede. Mi o dede. Ya, laatste wan no. Boi. Mi howpu te a opo wooko den fende bunbun moni ye. I bai oli fu den daai wooko a gowtu busi di yu e howpu te opo wooko den fende bunbun moni. Boi, u e si a sani makkelijk, a taanga kondee di u de ya nownow, a sani taanga te ala den man enke yu e dede a wataa. San? Na yu wooko a moni, da yu de ape e howpu. A basi seefi di abi a wooko, na abi a howpu di yu abi. Bika a moni di yu wani a man fu yu fende tyari kaba, dan basi sabi taki a peesi abi moni, ma a no abi moni so. Meisje, mi á o koli yu, efu yu ben de ya bijna 3 mun langa, yu no naki neks. Yu de ya e wakti a man fi yu di de a busi fu a suku moni fu un pasa yali. Di a o kon a foto, ne a kon pee mei, ma yu mus towe en direct. Yu á mus teke tetei ya direct, yu taigi en taki kon teke a lailai. Wan fa a gedoe, omeni fu den man libi wan uman osu, a uman osu un e tan. Un no hebi a libi gi den man, den man nái pai fu yu osu. Den man nái pai yu osu, den man nái pai wataa anga faya. Da na ape yu de a yu mma osu, yu mma e bai nyanyan, un e nyan e daai ede tu, da yu e pasa en si gi a boi. Gaan moi moi uman, ekte moi pobiki. Gaan moi pobiki di iseefi ya e taki boi, a mi ete a boi fu ben fende en, mi o libi anga en. Da ai holi enseefi gi wan man di a busi bijna 3 mun langa e go a 4 mun. Da di yu o kon a foto ya, da yu o kon yuu wagi. Yu o kon yuu wagi. Noiti wan kande yu á poti wan gowtu fingalinga na a meisje finga ete. Yu á bai wan gowtu oorbel gi en ete, ma yu o kon yuu wagi. San yu e kon yuu wagi fu du, fu rei demo? Yu e suku pikin. Den sani de nái tel moo nownow, a kondee taanga, demo nái tel. Sensasi nái tel nownow. A motto nownow na kibii moni. Luku fa den wani post mi, a pai, ma namo mi abi so meke den wani post mi. Yu denki a kon? Te mi e kai paiman, a ná pikin paiman ya, na moni fu 5000 anga 10 000 ya, den moni dya na moni. Ma gi bepaalde sama a moni. Oo, ape yu e feni, ape yu status de. Èn na ini a libi, o moo yu e si moni, o moo yu e go hei. Èn o moo yu paiman e moo bigi. Den sidon ya, mi abi paiman fu dri barki dusu a serdei. Ya, meisje, zoveel geld. A ten de mi e denki taki a wan pikin 10 000 US, yong. Tya, fasi even, yong, no wan 10 000 US pai na anda. A taa si anda kande yu abi wan banku dusu anda. Boi. Da a ten de soms na wan taa sama e de a koosube, boi, mi e dede anga paiman. Mi pai wan frow 3000. A taa dame anda mi ben gi en wan 70 barki. A ten de da yu e fa u ya, da yu e aliki den toli fu den sma, da yu e denki taki, a den sani ya den sama ya e kai paiman. Yu e fusutan san wi e taki tok? Fa yu e de, womi, fa u du, yu de a ini a line-up ya, mi gi. Èn laatst mi go a busi den sama. Taa dei mi go a busi. Ei, di mi go a busi tok, mi go si wantu kaka moi moi meid a ini a busi. Den ná abi gowtu masin. Den nái daai wooko. Den nái seli nyanyan. Den á sabi daai bate. Ma den de anga pikin gowtu bataa, san wi e du anda? Mi gwe a gowtu busi, ne mi taki mi go si wantu moi moi uman di wi e si a foto ya, den de a busi anda, den ná abi gowtu masini. Den á sabi daai bate, den nái seli nyanyan, den nái seli smoko sani. Ma den de anga pikin gowtu bataa anga wegi. San wi e du anda? Mi yee den prospect. Ma mi e yee namo te mamanten, te peesi kiin. Taa dei fi en, da mi e yee kwali e kwali, yee. Ben, yu enke umanpikin ná abi moo gowtu masini, ma bijna feifi man mu pai. Mi e yee kwali e kwali, siksi man mu pai. Fu san den mu pai, baa Gadu? Dus mi e de pii, da mi e taki, Gadu, san e pasa? Oho. Gadu, di mi o taki a taki ya, den o buuse mi, baa Gadu. Ma a den weri-weri meid di e kon pee hepe-kepe gi man a foto ya. A den weri-weri meid di e kon droki en gi man ya. A den weri-weri meid di taawan koli en man taki ai go a tapusei go du fanowdu. O, na fanowdu yu go dan dya pe den taawan e wooko gowtu anda, yu go wasi uwii. Taawan sigisiman. Ha? Esi di a man abi a beibi fi pai. Di neti pasa di mamanten baka, di na yu anga a man e kwali taki a mu pai. A sani ya e foono mi. Umanpikin abi koloku a goontapu no. Kande skowru i go a gowtu busi. I no abi no wan sani e daai anda. Nownow a mamanten ya a sama no abi fu pai. Ma di neti di peesi kii baka, na yu anga a sama e kwali, a mu pai. Boi, san yu o miti sama? San yu o miti sama? Mi de pii. Taawan te den si den, na e pasa ape, den e bari kanga anga a ogii ya kon ya. Di mi gwe a busi, taawan te den si mi, den na e pasa a koosube pe mi de, den e bari kanga anga a ogii sani kon ya. Mi á dede. We lafu, ma a tuu. Bia, den ede meke den taki san yu no sabi no mu hati yere. San yu no sabi meke a no hati. Ma den uman di wi e libi anga den, na ala, na den bunbun wan mi e taki, ma den uman di wi e libi anga den ya tu. Teke san yu fende ye, bia. Na go dikidiki, efu yu go dikidiki yu o towe yu frow. Ya, efu yu go dikidiki, yu o towe yu frow. A sani ya mi be taigi en kaba, enke fa yu abi koloku e go a taa man uman, a so taa man abi koloku fu kan fende kande yu uman winsi wan leisi. Ma efu a wan leisi a ini wan yali yu uman waka gi yu, bia, oli en. Bika yu abi taa man di abi uman ya na ala wiki na tu leisi. Yu abi taa man di abi uman ya na om de ene daki en frow e waka gi en. Yu e fusutan? Da efu yu abi wan frow di e waka wan leisi a ini wan yali gi yu, oli dati bun. Omdat a den uman, a den e bepaal, a den e sete den sani. Kon enke fa mi de live ya nownow, mi frow dyompo a wagi, a rei gwe, a taki ai go du inkopen. Nownow mi no abi en a mi baka ede. Kande pe a rei go dya, beni go dya, go a ini wan pikin pasi, a go a wan osu de. A sani di yu e denki e pasa, we, a sani nái pasa langa. 5 miniti, vooral efu a sma switi, na 2 miniti namo, sensi yu ben taki yu á kon kaba. A man kon kaba, yu fusutan? So yu, a seefi man di e naki en uman, na a seefi man di e naki du fi yu, ma yu á sabi. A yu di e lafu, a taki mi naki a wooko fu a man. A te di a man naki tu wooko fu yu, yu lati. Yu lati, ma yu á sabi taki yu lati. Ma a bepaalde man di á gwenti feni en uman, da den e du druk. Want a frow e abi en man, ma a lobi yu, da a e gi yu wan pot. Da omdat yu á be gwenti feni en, da yu e du druk, want yu e wani meke kondee fusutan taki yu fende a uman. Yu e poi en gi yuseefi, yu á o feni a nyan de moo. Yu e poli en gi yuseefi, yu á o feni a nyan de. A ná anga ala uman yu poi libi. Ma yu anga omen uman kan seti sani. Yu e fusutan? Soms na lon yu mus lon psa, yu anga a uman de ná o man libi, ma u e du enke u wani libi, èn da u e kon ini probleem. Vrouwtje seefi, a sama ki a go tesi boulanger, zwaar. A go tesi a boulanger, yu ná abi probleem. Ma yu mus sorgu taki te mi abi a bedrijf fanowdu, a á mu gi enke wookoman e lesi a ini a bedrijf. Bika efu wrokoman e lesi a ini a bedrijf, dan yu o kisi problema nanga mi, bika dan mi sabi kaba taki a bedrijf á be e daai so. Ya toch, want vaak genoeg soms i kan waka, dan a abi a waka di yu e waka. Dan te i de baka a osu, yu e de fi i kon enke fa i be de, ma a abi a waka di yu e waka soms. Dan bijna a osu ná e bun moo. Èn na dati e poli a libi. A abi san yu o go feni a ganda, dan yu á sa fa yu mu go om anga en. Yu á sa fa yu mu go om anga en. A abi a switi di yu e go feni a ganda. So doo, a de a manengee tu. A abi a man e go waka anga a meid, en frow ná a toobi taki ai waka. Ma a abi a meid di ai go feni, dan kande a meid de poti en bun zodanig taki bijna te anga frow mu du wan sani. Kon na man e du so, san e bari kan boi. A tan na a fasi, ma omen ten na a seefi sani de i be e fende, a be e dede. A di i go fende wan switi wan anda, ne i wani kon du grun grun fu a frow mu fusutan taki wan sani ná e klop. So umanpikin a so den de tu. Te a kibii waka gi a man, dan a anda switi te, dan te a kon, dan i kon didon enke wan pisi paanga gi a man fi i, fa a man ná o sabi. A man o sabi toch. Want efu i bigin e du so, dan a man o bigin e onderzoek luku taki san pasa. We, a onderzoek o soi a tuu, winsi o langa. Te yu anga wan uman e libi, ye. Dama, mi o taigi yu wan sani, te yu anga wan man e libi, ne i ná abi fii gi a man moo, towe a man. No de a ini a man osu, da i no abi fii gi a man moo. Yu e suku mankei, yu e suku dede, yu e suku probleem. A omen uman de anga man ya, bijna hii yali, bijna 3 yali langa a frow no e kon klaar moro. Omdat saide, a wani towe a man bika a man e solugu en bun, maar ai waka gi a man. Da te i gwe na anda, da i abi fii te na pikin romantisi, romantisi anda. Ma te i kon a osu ya, da bijna i ná a sen. Bijna anga bun bun moiti yu e gi a man wan break. Yu á kon e wani naki a man moo. Dan bee e hati, dan kaampu e kisi, dan futu disi. A nái klop. Dan a kii wani kii mi. I de mi sa e seks so. Mi a ná seks machine. Ma yu anga a man, so u be e libi, omen ten u be e seks. Di yu anga a man libi a osu, fu san u be libi? Te i de anga wan man a osu, fu san? Den gaansama e taigi i kele taki te i libi anga wan man, wan uman na fu boli anga tapu koo. San wani taki tapu koo? Tapu koo na a seks. Ye, a man ya e kii mi. I de ai wani go a uman. I de ai waka e sokoo sama. Ma di i wani teke a taa man anda, a taa man anda seefi ná sokoo a o sokoo i tu no. We kande a taa man de a soso nyan a o gwe nyan. Efu a uman e go oli fu freiri. Ee boi, wakti, meke mi go a toilet fosi. Ee, mi bee e koti, ma a kaka nái kon ete. A uman di te yu anga en be e seks, a be e daai weti ain, a be e teli sani a mofu. Nownow na tof fesi a kon e poti. A te i fufuu ain luku en, da i si a tof en fesi, da a no wani verander fesi te a fusutan taki yu e luku en. San u de? A uman di be e rei ya, a wani kon a tapu moo, boi, boi, a di a sisa e du mi a mi futu. A uman fi i di be e rei te, da iseefi e taki, oho, na a meisje ya sabi gwe a man so. Ne nownow ne, boi, ne mi, yu e piiti mi futu tumisi ye. Da yu e wai futu, a yu e gi mankei ye. Ai fuka gi i. Èn yu enke man, a moment na ape, da kon yu ede, da yu e si enke yu sani e saka, bijna ai kon gi enke a impotent, yu e impotent. Bijna fosi i naki a sma wan watra, i sani saka tu leisi, dri leisi, spiri baka. A firi no de moro. A yu leki man no abi a firi ete, ma a frow no abi a firi moro. Kon yu e naki te, yu e pompu te, da yu si yu toli de ini a puna, ma yu e firi tak' a e slapu. Na yu yeye srefi e taigi yu tak'. Efu yu sabi fa a sma di yu de na en tapu dya wani brati nownow de. Efu yu sabi fa a sma di yu de na en tapu dya wani fuga nownow de. A daarom yu toli e saka yere. No go dape go suku wan lo dresi, yu o impotent, yu no impotent ete, ma efu yu wani go suku dresi fu kon denki tak' yu o meki sani spiri, want den dei dya yu no sabi efu a kowru yu abi. A no kowru yu abi. Na yu skin firi e wenki yu tak' a frow de te wan tra man de ini en denki, a e rei wan tra A frow tyari waka, tyari vibes fi en dya wan taa se, a vibes á de a yu moo. Yu no mu denki taki yu o feni en tu watra anga dri watra moro. Na leki short time a e kon gi yu a pai yu e pai, na short time model. Fa yu e kon, fa yu e oli en baka boi, da a ogii de fu du, da a kii yu wani kii sama. No ye, mi weli baa. Yes, baas, wagwan star. Da yu e denki taki Gadu, san na a libi ya? Gadu, san a disi? A tapu, a naki tapu yu ede. Yu frow di ben e holi kraak fu yu á mu kon ete. Te yu ben kon da a e hali tyuri ede e weli, want yu kon snel. Now na enseefi kon e bali yu, a kon ete no, yu kon kaba. Na a be o go e bali wan lo fake bali. Hopelijk yu e si taki yu frow e ben e bali. Man, te yu anga yu frow seks anga fii tok, yu anga en tu man e kon klaar, èn wi e kon klaar soms samen. Èn yu e kon moo extra klaar. A e moro furu. Ma te yu si a kon weinig, plus en dati no e kon, plus a no e span fu kon moro. Te yu aksi en, yu kon. Hopelijk a e lei. A frow di abi fii gi yu, da yu o kon, da yu denki taki yu o didon, da a bigin a langa ana holi yu. Mi e si fa a e holi yu kaba taki boi go, da a e kon ya. A e bigin e pee anga yu. Te yu kon klaar, te yu didon, a pe yu e suku wan pikin pauze fu go na a sma baka, na ape a e bigin e pee anga yu bobi. Want a e bigin wenki taki ready baka ye. Yu e fusutan, ei, Aipowa. Fa u du? Mensen, Aipowa mi pai ye. Ma a wan yongu pai, dus mi kan gi mi tori vrij. Te a uman lobi yu, te yu kon a yu masi ala en fesi taki san a boi ya e kon snel, a ten de yu e denki taki yu si a boi langa, mi naki boi ya law. Yu e law a yu ede, da a kii fu, a yeke, ma yu denki taki da a kii fu mi, a uman ya de. Te a uman e law gi yu bodyobodyo, te yu holi en wan duru, fosi yu holi en a duru, a e bigin lon poti en keti a faya baka, fu a mu de wanwan. Fa yu o naki, a so a e go kandi sani baka fu spoel kon miti yu baka. Ma bijna te a fii á de moo, bijna a omen dei a uman nái sidon a keti en tapu. Te a fii á de moo, a omen ten a uman nái sidon a keti en tapu. A e verwaarloos a puna. Omdat a no wani taigi yu taki mi á wani yu moo. Ma a e du sani fu yuseefi mu teke wraak èn yuseefi mu gwe. A uman di yu anga en libi, a sabi yu, a sabi san a mu du fu meke yu ati boon. A uman sabi san a mu du gi yu enke man fu yu ati boon. A sabi san a mu taki da yu o ligei. A sabi san a mu du da yu ati o boon. A sabi san a mu du da a o puu yu a ini a sfeer. Ne en de te wan uman á wani yu moo, a paati namo ye. Te wan uman á wani yu moo, a paati namo ye, bia. Soms yu anga a uman mag paati, da u libi baka. Omdat soms a mu go si a libi, da a daai kon baka, da te a daai kon, da ai respeki yu 100%. Want da ai si taki yu a wan echte man. A be e si leki yu a no man, di u libi doo wan pisi, ne a bigin e si enke yu a ná man moo. Of soms kande a be e waka gi yu, da te yu fadon tok. Ei, yu sabi san na a moo hati sani? Te yu libi anga wan uman èn yu libi a libi anga a sma, da yu fadon. Ei broertje, yu kan stress. Broer, yu kan law. Kon yu e si taki da, yu sabi on fa a mu de? A mu de taki te yu fadon, yu frow mu e fende wan pikin moni. Yu frow mu e hustle. Ei, da ai fende moni, da yu e si fa a frow e aksi yu mofu, brada. Puru a sma e aksi yu mofu, man. Ei, mi weli fu bai sani a ini a osu ya, ye. Da yu e denki taki, ei, a den sani ya mi be e taki soms taki frow, meke den pikin, meke den pikin na yu vermors. Ei, ye, a ná den pikin aksi fu meke den. Ei, meke den pikin nyan, ye. Now di en bigin e bai ala sani, ei, mi weli fu bai sani a ini a osu ya, ye. Ei, yu e kaba bai wan sani taawan. Yu e kaba bai wan sani taawan. Da yu e sidon enke man, da yu e denki taki, ye, ma papa. A so wan meid e denki. Te na ape, ye, fika mi, di yu be abi yu moni, di mi be e taki anga yu, yu be e teke mi taki, a ganda yu be e de o, a yu de yu be e rei ranterfanter. Yu denki taki, a frow e taigi mi den sani ya. O, den sani frow ya be oli mi na ati. Efu yu á oli yuseefi, yu e kaster. Yu e denki di yu e taki, ei, a frow be e oli mi na ati, yon. Yu e den sani di a sama e taigi mi, di mi be abi moni, a á be man taki anga mi, di mi be abi moni, mi be e de a ganda. Ma a sma sabi bunbun taki a opsi yu be e seti, a ná kownu yu be e de a ganda. Da yu e de ape, efu na sigaret yu e smoko of yu e smoko wan sani, da a frow e de anga omen moni, da a e de ape. Fa moni de, a ná fu bai sani lawlaw sani ye. A ná o kai a sani, a sabi taki, ei, enkel a sma mu bai wan sani gi yu, a mu bai wan sigaret gi yu fi yu kisi yuseefi. A sma mag bai paki sigaret gi yu, sabi tok. Da yu e fii taki, ya, ma frowtye e wooko, ei, mala na e waka gi mi, ma frowtye e stek mi. On pe na ape a o gwe, ai, a moni de, a ná fu bai lawlaw sani baa. Mi abi fuu fu du. A e denki taki, ee. Da direct yu e stress taki Gadu opo pasi gi mi baa, Gadu, on ten mi o meke moni baka. Opo leki e si taki boi, mi na wan frow, yon, ofu boi, na a frow fu mi a didibii so. Daarom te yu de anga a kesti, a frow e law gi yu, efu yu poi, no meki a frow ferstan ala sani, yere man. Efu yu poi wan dei yu mu pee pina wisi wan dii mun, fo mun langa fu luku fa yu frow e reageer. Fa yu frow e denki. Sortu type frow yu abi. Omdat yu abi uman, uman tapu man. Yu abi frow, a frow tapu. Bepaalde uman yu anga en de, a lobi yu te yu e gafa taki a lobi yu, ma a di yu e meke moni, a di sani fi yu e go. Te sani nái go moo, na ape yu e si a tuutuu frow fi yu, man. Te sani nái waka gi yu, na dape yu e si a tuutuu frow, man. Efu na a frow ná abi no wan hosel of san, na puru yu e si taki ai bel anga sama, ai suku moni a taa se, taa man e kon gi en moni, ai gwe ete no de. Yu anga yu frow e de ape, da yu a bali, boi, weli anga a libi ya kaba ye. Yu á e poi piki, yu á poi aksi anga sortu libi a o e libi, want yu á sabi efu na di anga en di a e bedoel, efu na a fu di a di a libi a e bedoel. Ma yu no man taki neks, a kon yu ede, da yu e fii wan fasi, dus waardoor yu spiritu seefi e booko, yu á e poi poolo anga a uman. Want da yuseefi e si taki yu de enke so, yu a kon yu ede, da yu e denki taki boi Gadu, a mi wisiwasi so, boi a mi de enke prinses so. Ma fa a e meke de a ini yu osu a de o. Den sani di yu be bai gi en a abi den ete o. Yu abi umanpikin di e feegete gaw, yu kan bai omen tenti sani gi en, te a moni nái kon moo, ai feegete taki den sani di ai be bai den. Te a pinapina bai wan weave gi enseefi, pinapina bai wantu sani gi enseefi. A omen skin e koti en, fa mi dati de ya, fa mi e wooko taanga ya, fu mi bai mi sani. Mi dati e bai mi sani, fa mi dati de ya, mi e Wan sma e bel mi, mensen, wan sma e bel mi. A live mi o bruya. Un e fii mi ete? Meki mi si den harta, mi no e si harta, man. Mi no e si den harta. Mi o bari odi yere, mi o bari odi. Want enkele mi no bo tan so langa, mi taigi un taki na wan sigara mi o bron, èn mi bron a sigara a kba. Ma toch mi e hari en doro, mi e trek en doro fu di mi no ben kon wantu dei live. Efu un á wani mi bali odi, meke mi si un poti den gi mi taki basi oli en. Man, mi abi wan tip gi u, u si fa a december ya. Bia, meke moiti, meke moiti. Fa december ya, winsi fa a kondee taanga, bai wan sani poti a ini cadeau papier. Tyai go gi i mai. Bia, meke moiti suku, winsi a ná o fuu, winsi a wan feifi barki. Bai ayun, bai bolon, bai suku, bai sawtu, bai kofi, bai wan paki kerstbrood. Da i tyai go gi yu schoonmoeder. Bia, a frow di yu e libi anga en de, na wan frow meke en. Winsi fa a frow sa meke en abi takru maniri, ma ne en pikin. Di a sma á waarderi en, soms u e meke bepaalde fout, san na den fout di u e meke, te i go de anga wan meid, da ai kuutu en mma gi i, da mi mma á lobi mi, da mi mma á disi, da mi mma á dati, da yu enke man da yu e waka baka a frow. Da i nái span anga den sama fu a frow, omdat a frow taigi i so, èn omdat na a frow yu wani. Ma ke u á koli useefi. A abi a dei di a frow o blunder of a abi a sani di o du, na a mma di o yeepi yu, o man, ma a fa i be libi anga en. Winsi i mai a wan bangara, a ná yu anga en e libi, a ná yu ai waka gi. A gi en mma ai waka. A no mu hati i te, da yu á poi bai 1 kilo suku anga 1 kilo bolon gi i mai. I ná abi fu bai gaan bigi sani. Soms a frow e kosi en mma, ma na luchtig ai luchtig en ati, ma te i piki baka ai hati en gevaarlijk taki, a so a man ya e denki fu mi mma. Soms wan man e kosi en mma gi yu enke frow. Fu meisje, mi á o koli yu, a december ya, boli da i tapu tyai go gi i mai. Winsi yu anga en á be e taki, tyai en go, da a yaki anga a hii nyanyan meke sama si taki nyan abi takuu manii. Tyai en go, da a towe en, da den gaandi anga Gadu seefi si taki a abi baaka ati, ma belangrijk i du en. Omdat te i no du en, da a sma e feni punten tapu yu, ai abi stof tapu yu. Te a o taki, a o taki, eeye, fa a de ape, noiti wan dei a boli wan nyanyan kon gi mi baa. We winsi yu o taki a de a lobi, ma a tuu, noiti i boli gi ai go gi en. Yu e fusutan? A ini a libi soms yu abi fu koli ede kisi losu. A sama ini takuumani, a e mu sabi fa fu libi anga en, meke a soi kondee taki ne a abi takuumani. Ma yu á mu hali teke, omdat te i hali teke, da a e kon gei enke a yu á bun. Ala wan pikin di wan frow meke, a lobi a frow di meke en o. Winsi ya ai kosi en ala dei, na atiboon meke ai kosi en, ma a lobi en. No wan sama á wani de sondee mama. No wan sama á wani de sondee papa. Wan sama e akisi efu a sama á de a libi moo. Te wan sama, efu i mma di meke yu á de a libi moo, ma i mma abi sisa, na a sisa di moo lief anga yu, a sisa di e moo libi a libi anga yu enke yu na en pikin, of di e soi yu a liefde fu i mma. Ne a man fi i mu teke enke i mma. Ne a á mu go luku enke i mma, bika i mma sisa na wan teiken fi i mma. Vooral efu na wan mma, wan ppa di abi. A ná ala sani a moni. Winsi fa ala sma e wani moni, ma a no ala sani na moni. Libi fu puu yu ogii nen. A ogii persoonlijk yu á poi puu en nen gi en, ma yu mu libi fu puu yu ogii nen. Te i kisi wan sma, wan sani, no luku moo san a wani du anga en, san a wani du anga en na punt twee, belangrijk i gi en en. Di a dei yu o doo fu u man sidon fu u taki, i man piki taki a so mi be libi anga en, afu a so mi be gi en. Mi e howpu u e fusutan mi. Man, i kan e solugu a frow fi i 100. Ala san a wani ai kisi. Ma a mu abi a omu, a mu abi a tante, of a abi en mma, of a abi en ppa, di anga en abi wan bun kominikasi. Omdat umanpikin verrassen, na den e gei yu weli, na a omu de, ne o taki gi yu. Ma soms yu e libi anga wan frow, da na mati yu e aksepteri enke en famii, en besti ne yu e aksepteri enke en famii. A ná a tuutuu libi yu e libi, a wan fake libi yu e libi. Mati no kan kon taki gi yu anga yu frow. Mati nái kon sidon koti kuutu gi yu anga frow, ne en tanta anga en omu mu taki. Fa a de, wan fu den dei ya mi mu bel a Ipoa. Mi abi tumsi fuu klachten, ma mi abi wantu pikinso, wantu pikin toi lawlaw wan. Dati a te i nái fende klachten, dati oki abi fu suku wantu pikin lawlaw wan fu gi a omu, fu a omu e fii piisii. I sabi o switi a ede gi a omu te i go ne en, vooral efu yu a wan man san e drai. Da te i go miti onkel fu a frow, da ai switi gi en taki ai, wan kande den pikin fu onkel seefi, na den man fi en nái libi so. Da efu yu e libi so, da yu e abi pluspunt. A man e hori i bun, winsi te a langa a o gwe e dyalusu, bika wan libisama o gwe e dyalusu taki san. Na a sa pikin fu mi, a man fi en e libi so anga en yonku, den pikin fu mi a gei muur den man fu den e seti. Ma toch ergens de a o gwe teke en fu bigi. Mi á taki fi i go diingi tyele anga i pai, bika ná anga ala pai i poi tyele, a abi pai di o kii yu. Kande i ná abi a koloku fu mi, bika mi anga mi pai e tyele. Yu e fusutan? A abi, ná ala man yu o poi nyan diingi anga en, bika bepaalde man o kii yu, a o vergiftig yu. Ma mi dati mi abi koloku, mi kan tyele anga mi mai. Mi anga mi mai de a ini wan party, efu yu á luku bun yu o denki taki a mi frow. Yu e fusutan? Ná ala sama abi a koloku de, èn yu á mu dwengi en efu i ná abi en. Yu o go diki problem gi yusrefi. Yu e fusutan? Ma den sma, wantu dei u á be miti. Mi wani bali odi, ma u gi wantu miniti, ke mi luku omen miniti u wani mi taki ete. Ma di mi o kmoto dya mi o go a TikTok, hè. Ma ke mi luku omen miniti u wani mi taki ete, u reageer, ke mi luku even snel. Ma efu a sai, da mi e bari odi direct, da mi o go a TikTok. 30 minuten, wan hii langa, yu e lik mi op a ini code. 10 minuten extra peper, 30 minuten, wan half yuru. 15 minuten, oho. No fa. Kii a live dan yu go na TikTok. Ai, omdat yu abi mi na TikTok, dus yu no e span 1 uur 30 minuten. A taki un gi libi, abi a na i sai, hè? 60 minuten, wan heri yuru langa yu wani mi taki ete. TikTok e moo waka. Ai. Suma no follow a page ete, un bigin go follow a page. A o bigin faya wan fu den dei dya baka, wi o bigin faya en constant. Suma no follow mi a TikTok ete, go follow mi a TikTok. San den mus skrifi? Un seni a TikTok nen. Efu wan sma abi mi a TikTok, skrifi a TikTok nen ini wan comment nownow, meki den sma si. Den sama anga den kapsalon di e taki lolo taki, mi bali un kaba ye. Mi bali un. Un no waka te wan, efu na te yu de ini kapsalon e wroko, efu na wan wreedwagi rij pasa, dan yu o bigin e taki sani. Aha, a man di rij pasa de. Efu a wan uman de a ini a kapsalon, anga du, luku a moi boi rij pasa de. A abi aids so, a besmet, a waka suku pikin uman, a lai uman, yu e disi, mi bali un, mi bali un, de ernstig. Un de ernstig, mi o tapu den, mi o tapu den kapsalon now, un si enke mi no abi a makti fu tapu en. Wan mi si enke mi no abi a makti fu tapu den kapsalon di e taki lolo taki anga di e, Nyuweri ya, un voorzichtig anga, mi seefi e tan a ini Nyuweri, un voorzichtig anga mi ye, Nyuweri. Lolo taki e taki furu a ini den kapsalon na Nyuweri. Un voorzichtig anga mi, mi e fusutan den sani, un voorzichtig, mi bali un. So. Ya, na stekten lobi, mi bali un, wan no stekten lobi, mi bali un. Omdat efu mi yee un e lei gi sama taki sama besmet, dadelijk un o lei gi mi tu. Den na a tobi fu lei taki a di mi frow abi kapsalon, ne mi wani booko den taa kapsalon. A na a sani de. Daarom te den sma kon na a kapsalon fu a frow, ne mi de. Te mi de tyari langa, dan mi e toosi mi ede si, meke den si taki mi de ya. Fi i sabi taki lolo taki a mus taki ya, yu o fokop. I mag gi tori, ma geen lolo taki. Mi ben wani poti na a mofu doo fu a frow fu mi, mi ben wani sikiifi taki: welkom in Boss Baby kapsalon, ma geen lolo taki. Ma a wani, a fende taki, dan mi o yaki klant fi en, mi o meke den klant. Ne mi taki dan a lolo taki klant e kon. Bika efu sikiifi geen lolo taki, efu wan sama ná e taki lolo taki, a ná o fii wan fasi. Fika mi kapsalon, yu o tyai yu fanya kon gi mi. Wan dei mi o ferasi a kon dya u de, da a dya u opo mamanten, kande a á fusutan enseefi. A wan klanti o taigi en taki, san a di sikiifi de. Mi o ferasi en, mi o meke en moi, mi o meke den meke en gi moi, a welcome bord moi, poti welkom in de kapsalon, Boss Baby kapsalon, geen lolo taki, geen en, u o poti wantu sani dape. A abi leti. A ná abi leti efu mi poti taki geen lolo taki. Ne mi e verdedig na a veiligheid. Bika a abi a sama sani di yu o teke taki, di a o du a yu, u o feti. Efu yu á sabi feti, yu o abi probleem. Yu o fon yu, ne na a probleem di yu o abi. Oh. We fa mi de ya, efu mi frow abi leti, ne i kon feti anga en, kande umanpikin, mi o naki wan uppercut. Ma efu a ná a leti, mi á poi bigin, ala mi maka o booko, mi no abi, i sabi fa mi de te mi ná a leti, mi sikin e broko. I sabi mi no e man seki. Ma te mi abi leti, mi kan dede. Te mi abi leti, mi kan go si yu anda, mi ná a trobi. Efu mi no e kon dya moro, mi no e kon dya moro. Efu wan tra presi de, u sa miti dape. Dati a te mi abi leti. Mensen, efu yu famiri no lobi yu, no broko yu ede yere. A libi mus de, èn yu mus de gezond. A ini a libi nownow, a nyun motto na famiri ná e lobi. Famii na yu gun. A sani di ala sama sabi en. A famii fi yu, a famii fi yu, den e wani, enke den e wani abi zeggenschap gi yu, ma den nái bai beele gi yu, den nái bai nyanyan gi yu, den nái pai fu wataa gi yu, den nái pai fu faya gi yu, ma den e wani bepaal gi yu. A dati e kaba koti mi boo. Dus wan sama no e focus tapu famii, taki famii mu lobi yu fosi, da yu o fii enke yu de bun. A ini a ten di u de ya, i ná o de bun ye. Te i dede, da den beli, efu den á wani beli, da den fika gi lanti.